Andi. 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 Ang pakak-pakak an? Lalok ang. Deh, manga yo ko ah. Ndak ado laki-laki nan di Minang ko nan model ang ko, lalok ka lalok lah tinggi ari ang ko. Jagolah lah. Deh, urang baru ka lalok baru ya, baru lalok. Ang jawek-jawek kecek den ya. Ang kalau ndak sanang ang tingga di rumah ko, ndak sanang ang lalok di lua tu ang lalok ah. Deh, manga yo ko ah. Urang baru lalok ni gaduh. Manga udah ko. Di pagi lah berang-berang se. Anak baru ka lalok baru. Ah, tu ah, bela taruih. Bela anak taruih. Lah jam bara ari ko, alun nyo jago lai doh. Laki-laki a tu. Iyo ndak untuak itu bana lo mamberangkan anak lo dah. Nyo baru ka lalok baru santa ko ha. Ah, iyo tu, takah itu, bela taruih. Ka jadi anak tu takah itu tu. Bueklah kopi, Bu. Jadi lah, tunggu santa lai, basuah piriang santa lu dah. Bah? Basuah piriang santa lu. Si Tika mah? Eh, nyo samo yo dah, nyo lalok jo baru. Astagfirullahalazim. Indak nak padusi, indak nak laki-laki, samo se. Lah tinggi ari alun jo jago lai doh. Lai ka jadi urang anak ko. Iyolah, nyo lalok lu dah. Beko nyo ka jago juo tu nyo. Kalau takah iko ndak pandai den ngecek lai ko doh. Sampailah ka mamak a ko. Beko den kareh bana ngecek di rumah ko, kecek lo den sumando tapo apo di rumah ko. Langkah den lai ayun. Naiak ka rumah gadang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda Kari. Masuaklah. Iya. Duduaklah. Uda ka minum kopi, ka minum teh? Ndak usah. Ambo lah sudah minum lapau tadi. Ma yo si Andi, yo? Nyo kalua tadi dah, keceknyo ado urusan karajo. Ha. Yo, susah bana manamuinyo. Ado paralu a, mambawa ka rumah? Masalah si Tika si Andi ko dah. Ha, manga lo nak urang baduo ko? Persoalan pergaulannyo ko lah manjadi-jadi, ndak tantu arah se lai doh. Kok si Tika bantuak itu pulo. Yo sapatuiknyo pulo mamak nan maajai anak-anak ko dah. Baa nyo ambo ka maajai. Nah, samantaro anak ambo duo ko antah lai tau jo ambo antah indak, antah lai kenal jo ambo antah indak. Satiok ambo ka rumah nyo mailang, nyo pai. Ayah kan ado rumah. Sagadang gajah badan itu, ndak bisa nyo manasihati anak tu. Jan mambuek anak tu nan pandai. Baranak awak harus pandai lo, maajai anak. Lah, manyakolahan anak, mandidik, maarahannyo ka nan elok. Iyo lai, dah lai dinasihati di ayahnyo. Cuman nyo namonyo Uda sabagai mamak, yo sapatuiknyo pulo lah manasihati anak-anak ko, ha. Lai paralu jo kalian jo gaek buruak ko, yo? Lai paralu jo kalian gaek buruak ko. Cuman niat kalian patamuan ambo jo kamanakan ambo ko lai ado? Ndak ado, kan? Kamanakan lah bak jo kamanakan, anak lah bak nyo anak, mande lah bak nyo mande, apak lah bak nyo apak, ah. Tu ambo bak kato ambo lo lai. Nah, jan salahan ambo. Nah. Baa caro lai batik ko? Baa caro lai? Batanyo lah ambo ciek, ah. Dindiang rubuah, gonjonglah patah. Eh, Dik. Kalau mau, Dik. Cocok. Ah, masih cocok. Di sawah, urang di hotel. Ai, si ladang cocok ini ko. Wartelnyo, Dik. Wartel murah ni, payah. Eh, itulah Ucok mah, dari kecek dari dulu. Lado tanamnyo den. Lado. Eh, nak lado payah cari kini ketek. Nampak Ucok cantun tu, ah, motor baru nyo kini. Di ma nyo ambiak anak lado tu? Anak lado, aco tanyo ka Ujang tu, Cok. Da Ujang? Yo. Da Ujang di ma tu? Da Ujang nan di pun tu ah. Pun? Yo. Banyak dinyo anak lado tu, Cok. Bara dinyo anak lado tu? Anak lado. 1500 kalau ndak salah den tu, Cok. 1500? Yo. Ah, tu, Cok. Ado nan takana den ciek tu, Cok. Ah, nan takana banyak, nan takana katik. Anak Pak Kaidir tu, Cok, ah. Di lakang ko? Yo. Manga anak lai? Deh, manga jo di Ucok lai. Boh, urang sabalik mampakecekan. Anaknyo nan padusi tu, ah. Acok mambaok jantan pulang malam tu, Cok. Ai, lai boh urang deh, Cok, lai boh. Ndak cayo, Cok. Ah, tanyoan ka Da Kayo tu, ah. Da Kayo. Oh, Da Kayo. Oh, ado. Yo, batua tu nan kecek masarakaik tu. Anak Pak Kaidir tu, ah. Ado. Anak Pak Kaidir tu, ah. Di lakang, ah. Oh, si Kidir. Yo, si Kidir, si Kidir. Itulah pasal ambo mandanga tu. Tu hari induak-induak balanjo kamari mah. Itu disabuik tu. Ah, nan anak nan gadih tu nah, nan si Tika, ah, tiok malam pulang jo jantan. Ah, nan si Andi. Ah, tu lah 5 taun ambo manggaleh di siko, ah. Alun ado sakali alah balanjo kamari lai. Antah di ma kolahnyo bau, ah. Kok ndak picayo, Cok, ambo imbauan si Mar, ah. Tanyo ka si Mar. Mar! Oh, Mar! Ah, ndak usah lah panggia si Mar. Bialah si Mar nyuci piriang lakang tu. Iko lah, cubo lah lamo ndak ado pos rondo, ah. Ko baa nyo iko malam ko sampai ka ketua pemuda ko. Ah, rancak tu, rancak lah kecek ka pemuda. Itu tu, ayo, Tik. Pi sawah lah. Di wartel lah, yo. Urang minum aia, anggota minum lah, yo. Eh, Tika, lah lamo nunggu? Alah, baa tu lamo bana? Eh, sorry lah, tadi ado halangan di jalan. Tika, Tika. Tika sadang dakek samo Pino kini yo? Ih, kok tahu? Put bukan iri atau baa yo. Put cuman maingekkannyo. Pino tu playboy tu mah. Emangnyo dari siapo tahu? Tika, Tika. Lah banyak korbannyo tu mah. Dak surang duo urang lai doh. Yo kan, Syah? Aisyah? Eh, iyo, Put. Pino? Playboy, playboy tu mah. Jan iyo lai. Beko manyasa, rusak kita, rusak barang kita. Pi, rasonyo ndak mungkin doh lah. Bang Pino tu nyo parhatian ka Tika, ndak mungkin nyo mode tu doh. Eh, terserah Tika lah. Kami cuma maingekkannyo. Kok tajadi yang indak-indak samo Tika, Tika juo nan ka marasai. Batua, Tika, jan sampai manyasa. Yolah, Tika pai lu. Wah, Mak Kari. Ya. Lai sehat, Mak? Alhamdulillah. Ko, Mak Kari, ah. Ado info saketek dari warga, Mak Kari. Dek ambo salaku ketua pemuda. Di tantangan kamanakan Mak Kari si Tika, lah acok bana nampak di warga mambaok laki-laki ka rumah, yo. Sabalum warga manindaklanjuti, tolonglah Mak Kari manasihati kamanakan Mak Kari. Lah sampai? Lah cukuik itu? Itu sajo. Ndak ado lai. Tantang kamanakan ambo si Tika, baiak si Andi, ambo nan labiah tahu. Lah, ambo nan labiah paham. Maaja yo nak. Assalamualaikum, Nyiak Wali. Waalaikumsalam. Eh, Ketua. Masuaklah, Ketua. Jadi, Nyiak. Ya. Silakan, Ketua. Baa kaba, Ketua? Iko, Nyiak Wali, ah. Ambo dapek informasi dari warga, bahwasanyo kamanakan Mak Kari, si Tika, acok bana nampak mambaok laki-laki ka rumah sampai tangah malam. Takuiknyo kok bala nan tibo ka nagari. Minta tolong awak ka Inyiak Wali untuak manyampaikan ka kaluarganyo. Takuiknyo pado warga yang anarkis. Oh, gitu masalahnya. Terima kasihlah informasi, Ketua. Biarlah ambo cubo manyampaikannyo ka Mak Sutan, Ketua. Jadi, Inyiak, mungkin ambo sabagai ketua pemuda, itu yang bisa disampaikan ka Inyiak Wali nyo. Jadi, terima kasih banyak, Ketua, atas informasi. Ya. Bang, abang serius kan samo Tika? Tika. Bang serius samo Tika. Asa Tika tahu, hanyo Tika surang yang ado di ati Bang. Bang serius, Bang tulus samo Tika. Iyo, Bang. Tika yakin abang ndak model yang dikecekan kawan Tika doh. Ha, tu nyo ciek lai, Tika. Bang mohon ka Tika, jan dangan kecek urang yang buruak tantang Bang tu. Tu ndak bana gai tu doh. Tu hanyo urang yang iri se ka hubungan awak nyo. Iyo, Bang. Tika yakin abang ndak model tu doh. Tika, suatu saat nanti, kalau awak lah manikah, abang indak akan mangecewakan Tika doh. Dan abang bajanji akan mambangun istana yang megah untuak Tika. Iyo bana, Bang. Abang serius tu? Abang lai indak manggombal se doh kan? Picayolah, Tika. Abang indak akan mambuek Tika kecewa. Ih, abang ko pandai manggombal se. Bang. Ha. Sa kirim barang, Bang? Barang ajo diang lego. Yang patang se lo nang lunasi, kini lah mintak barang lo ang, Diak. Eh, man salah, Bang. Siap lunasi sado. Sasak bana ko, Bang. Ang lai dak ati-ati ang ko. Dimati nang ko. Ya, man salah, Bang. Bang tu indak tahu awak mah. Yolah, ang tunggu den dapek biaso. Ah, di, Bang. Ah, Bang. Cek dah. Anak Pak Kidir Sandi. Ndak pandai manyapo satiok alah yo di masyarakat siko. Pernah dah caliak duduak di preman siko? Indak dah. Ndak pernah doh, Cok. Urang-urang model ko, sakali-sakali diagiah palajarannyo, Cok. Ko manga-manganyo di rumahnyo ko aniang-aniang se, Wak. Ah, mantap itu dah. Cek lai, nan adiaknyo. Tiok malam diantaan cowok. Ka jadi bala kampuang Ampak isuak dah. Ripangan itu dah. Yo, keceknyo kan nyo, Cok. Bantuak ndak bauni lo kampuang raso, Cok. Mancaliak parangainyo ko, Cok. Kalau baa-baa, kecek se ka pemuda, Cok. Ah, biko lah sampan ka pemuda lah. Tika baa, Bu? Itulah, Yah. Nyo pai jo kawannyo tadi. Alun juo tibo lai doh, ha. Hah? Pai jo kawannyo? Iyo, pai jo kawannyo keceknyo. Si Andi ma? Si Andi baru sabanta ko bana nyo pai kalua. Kalua jo malam ko lai ko? Iyo, sabanta nyo, cek. Ibu model tu taruih. Bapalapian jo anak kalua malam. Ciek lai nan kalua ndak ado nan tantu dinyo kalua tu. Ah, beko tajadi apo-apo dinyo di lua ko. Anyo keceknyo di urang beko, ndak pandai den maaja anak. Ibu anak bamanjoan ibu taruih. Iyo, sabalah, Yah. Sabanta lai nyo tibo juo tu mah. Tika bahagia kan malam ko? Bahagia, Bang. Tapi, Tika khawatir kalau semisalnyo terjadi apo-apo, Abang nio kan tanggung jawab? Paja tu, Pak. Paja tu acok nak matan lakang tu. Kasih, Bang. Tika. Singgah, Bang, dulu lah. Ya, ndak usah lah. Ya. Pulang ya. Tika. Ado apo, Yah? Tika tahu ndak? Adaik di Minang, sumbang pancaliakan urang kalau laki-laki jo padusi pulang baduo. Tapi kan kami ndak ado manga-manga doh, Yah. Ndak ado manga-manga, indak ado manga-manga baa pulo. Pantang lah indak ka tabaka, api jo minyak basobok, antah kok dibateh jo dindiang kaco. Ayah ko panah mudo juo dulu ko. Beko tajadi apo-apo jo Tika, ayah juo nan malu. Lai jaleh Tika? Tika ndak anak ketek lai doh, Yah. Tika lah gadang. Tika lah tahu yang ma yang buruak jo yang batua tu. Tu lah, jauah kecek tu taruih. Eh, ado apo ko, Yah? Anak baru tibo, baru. Bialah nyo istirahat dulu, Yah. Ah, tu lah, bela taruih. Bela taruih. Bela taruih, baa kan nan ningkek parangai anak. Istirahat lu, Nak. Awak mamerang, inyo mambela. Sudahnyo adonyo nan barangkek dari rumah ko lai ko mah. Ah, tu pacar si Tika nan acok mantan malam-malam tu, Bang. Ndak sakali duo kali nyo mantan si Tika malam-malam tu. Yo, apo tu, Bang? Iyo, Bang. Nyo lah acok bana ka kampuang ko malam-malam, Bang. Rancak awak barantian bana nyo, awak agiah lo nyo palajaran saketek, Bang. Oh, lantiangan lo nyo kampuang awak nak. Pado kanai doso lo kampuang awak ko. Ah, tandan se lah paja tu lo. Ayo, Bang. Beko barantian sajo, Bang. Atau kecek lewat ketua pemuda, Bang. Rancak juo tu mah. Bia awak urus jo ketua pemuda. Baa, Farel, baa? Awak barantian, Bang. Awak urus jo ketua pemuda rancak juo, Bang. Ah, tu paja tu, Bang. Apolah tu? Iyo. Amatian sondang tu lah. Ndak bisa doh, Da. Awak tagageh, Da. Amatian sondang banyak layang mah. Iyo doh apo, Da? Ndak sakali duo kali ang den caliak ang maanta padusi malam-malam di kampuang urang ko, Da. Yo, namo ari lah malam tu, yo malam maantanyo, Da. Eh, ang manjawek jan, Cik. Ang jan manjawek jo keceknyo lai. Ang kok di kampuang ang buek parangai model ko, ah. Biaso nyo, Da, Uda nan sensi nyo, Da. Ayah jo ibu dak berang doh, Da. Uda nan heboh. Manjawek jo ang kecek den lai. Ang turun ang lah. Oi. Lah, Da. Ang kamari. Santai lah, Da. Santai jo kecek ang lai. Udah. Kena sabana lah, Da. Atu buek ari ang. Hah? Bang, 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 bang. Mati urang, bang. Bang, bang, bang. Ang bagak basamo, yo. Caliak dang. Den imbau ka preman kampuang den. Den dang deh. Ah, imbau preman kampuang, barangkek ang kini. Jadi, caliak dang deh. Ang lai aman ang, lai dak bao kibus ang. Ado urang tu, Bang. Barang ko ado tadi. Patang lawan bayi dia tu. Eh, awak ni dak sasak lai. Biaso bilo lunas awak beko lah. Ang dak bacate ang. Indak. Wah. Sampai urang bayi lo. Adi, Bang. Nah. Dah. Jadi, apo sabananyo? Kami bukan ndak basalero, Nyo Ali. Kalau baradu pangkalangan tu lah makanan pagi jo patang kami tu, Nyo Ali. Tapi kami ndak tarimo tu, iyo batangani ko adiak kami rami-rami. Di situ, iyo dah suana antahlah. Tapi kalau surang lawan surang, yo lain lo masalah ko, Nyo Ali. Batua, kawan-kawan? Yo, batua. Dak model tu doh, sanak. Bukan di tantangan adu pangkalangan kini ko. Adiak sanak lah acok nan nampak di warga. Ndak sakali duo kali mambawa anak gadih ka kampuang kami tu. Bantuak ndak bapenghuni bana kampuang kami nampak di adiak sanak tu doh. Kini, seandainyo di kampuang sanak nan tajadi model iko, pasti sanak ndak tarimo doh kan? Kini, iko nan tajadi di kampuang kami. Model tu jadi masalahnyo, Ketua. Tapi manuruik ambo ko, Ketua, tolong jolah Ketua kampuang sabalah sampaikan ka adiak-adiak Ketua Pemuda tu untuak manjaga aturan keamanan di kampuang tu. Baitu pulo dengan Ketua di kampuang ambo. Sampaikan juo ka adiak-adiak kito, tolong untuak adiak-adiak kito tu bisa manjago diri. Nah, manuruik ambo, dari ambo sandiri, beko ambo sampaikan juo kapado mamak samo ayah Nyi Stika ko, supayo bisa kampuang ko aman dan terkendali baliak. Baa manuruik Ketua? Nah, supayo ndak balaruik-laruik partikaian ko, Ketua, sarancaknyo kito saling mamaafkanlah, Ketua. Kito akhiri partikaian ko siko. Baa manuruik Ketua, lai sapakat kito basamo? Iyo. Nah, iyolah, Ketua, kalau itu, minta maaf lah kami lah, Ketua. Oke, Ketua. Ya. Salam-salam. Hah, lobak. Lobak banyak lah abih dek Mancik. Lobak nyo makannyo dek Mancik. Ndak padi nyo makan. Bawang abih tandeh. Wartel nyo cilok lo urang. Ah, nyo ka ditanam nyo tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh. Eh, saudara. Baa kaba Mak Kari, sehat? Alhamdulillah. Amang ngopi lah, Puak Ali dulu ya. Jadi, jadi, jadi Mak Kari. Ya. Nitin, buek Puak Ali kopi kari ah. Baa kaba Puak Ali kini? Dari ma sajo Puak Ali lah? Jarang lah nampak, Bang. Kebetulan ambo dari kantua, Mak Kari. Oh, dari kantua bana, Puak Ali? Iyo, batua. Oh, batua. Baa, Mak Kari? Ah, iyo, penting ko lah. Mak nampak dek Puak Ali ko. Ambo siko sajo duduak hari-hari. Iya. Siang, malam, pagi, ambo lah siko duduak. Ya, namo lah po anak, namo alai. Iya, iya, Mak Kari. Jadi, model ko, Mak Kari. Ambo kebetulan kan tadi dari kantua. Jadi, tadi tu pemuda, ketua pemuda ambo, jo ketua pemuda kampuang sabalah batamu di kantua ambo untuk manyalasaian masalah parang kampuang samalam, Mak Kari. Parang kampuang? Ya. Tu apo hubungan jo ambo, Puak Ali? Urang nan parang, urang nan bacakak, pemuda nan bakatikai. Kok Puak Ali madok ka ambo? Hubungan jo ambo tu apo? Nah, hubungannyo jo Mak Kari, karano permasalahannyo ko adolah si Tika kamanakan Mak Kari. Tika kamanakan ambo? Iya. Atau baa masalahnyo? Jadi, pemuda ko, Mak Kari, mancaliak si Tika ko diantannyo samo laki-laki, ampia tiok malam. Astagfirullah. Nah, jadi pemuda ko ndak bakalamaan jadinyo. Jadi, ditegurlah laki-laki ko. Dan laki-laki ko pun, pemuda di situ, ndak bakalamaan jo pemuda di siko doh, Mak Kari. Ah, makonyo tajadi parang kampuang tu, Mak Kari. Jadi, ambo pasan ka Mak Kari, tolonglah nasihatin, sampaikan ka kamanakan Mak Kari tu. Tolonglah dijago marwah kampuang ko, Mak Kari. Nah, bantuak itu mah, Puak Ali. Ko nan paniang ambo sabananyo, Puak Ali. Paniang ambo mancaliak kamanakan ambo no. Apolai si Tika ko. Sabananyo kan ayahnyo kan ado rumah tu. Ayahnyo ado rumah tu, jo mande. Jadi manganyo gitu. Indak kalau manasihati anaknyo. Kalau ambo kok takareh ambo ngecek ko, Puak Ali. Anyo tasingguang. Ayah si Tika ko tasingguang. Amaknyo tasingguang. Jadi ambo serba salah jadinyo, Puak Ali. Jadi serba salah ambo salaku mamaknyo gitu, Puak Ali. Ya. Baa kato Mak Kari juo ko kito. Iya. Papatah dari Mak Kari mangatokan gitu kan. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Ndak baitu dek Mak Kari? Kalau itu lah katam lah batua. Itu ndak paralu Puak Ali carito ka ambo. Cuman masalahnyo kini ko, kamanakan ambo ko tu ndak tahu dek ambo. Masalahnyo, Pak. Pai ambo ka rumah, nyo mailang, nyo ndak ado. Basalisiah bana di jalan bagi awak ndak tahu sapo. Kalau usaho dari ambo salaku mamaknyo, Puak Ali, lah jadi lo raso, lah jadi lo raso. Memang kamanakan ko, yo tangka dari dulu. Yo tangka, baliak. Bantuak itu. Iyolah, Mak Kari. Makasih banyak, Mak Kari, ya. Cubolah beko ambo mangecek juo samo Sutan Kidir. Jajak nan indak basuo lai. Astaga. Halo, Bang. Yo, yo, Tika. Barapo, Tika? Bang, ado yang ka Tika sampaian, Bang. Yo, apo, Tika? Tika lah talek 2 bulan, Bang. Hah? Apo? Ndak mungkin, Tika. Iyo, Bang. Put. Tika nio sobok, Put. Iyo, Put. Di tampek biaso ajo. Ajak Aisyah, Put. Assalamualaikum, Nyo Oli. Waalaikumsalam. Eh, Sutan. Masuak, Sutan. Yo, Nyo Oli. Yo, Sutan. Yo. Duduak, Sutan. Ado apo nyuruah ambo kamari, Nyo Oli? Beko, Sutan. Ado yang ka ambo sampaikan ka Sutan saketek. Iyo, Nyo Oli. Iko persoalan samo si Tika. Si Tika? Iyo. Jadi, tadi malam tu lah tajadi parang sakampuang, Sutan. Parang kampuang, Nyo Oli? Iyo. Jadi, Sutan, pemuda ko ndak tahan emosi dek, Sutan. Lah mancaliak si Tika ko dek acok pulang malam samo jo laki-laki. Dan itu ndak sakali duo kali tu, Sutan. Lah acok gitu. Ambo takuiknyo, Sutan, beko kok jatuah korban beko di kampuang ko gitu. Iyo, kan model tu lah, Nyo Oli, ah. Masalahnyo, indak lo sakali duo kali ambo manyampaikan ka anak ko doh. Satiok ambo berangan anak ko, nan induak ko mambela taruih, Nyo Oli. Satiok ambo berang, nyo bela taruih di induak ko. Alun lai kini, mamaknyo acuah ndak acuah se kini jo parangai kamanakannyo ko. Ambo beko kalau berang bana ko, Nyo Oli. Ambo kok berang taruih se tu ndak mungkin doh, Nyo Oli. Beko, jan-jan beko dikecek lo ambo sumando baruah api. Ai ko nan ambo agak-agak, iyo. Cuma, iyo, model tu lah, Nyo Oli. Walau model baa pun, bialah masalah ko ambo salasaian di rumah. Iyolah, Sutan. Tapi, Sutan sakiro-kiro juo lah. Yo, insya Allah, Nyo Oli. Bialah ambo sampaian ka induaknyo masalah ko ko. Yo, nak paham nyo saketek. Jadi, iyolah, Sutan. Kan informasi kan lah sampai, Sutan. Harapan ambo, jan sampai ngamok-ngamok lo, Sutan, di rumah. Yo, sakiro-kiro lo lah di ambo beko, Nyo Oli. Yolah, Nyo Oli, tarimo kasih lah informasinyo dulu. Den cek lai ambo, yo minta maaf ko, Nyo Oli, ah. Lah marepotan Nyo Wali ko, ah, sabagai perangkat nagari. Ko dek gara-gara keluarga ambo yo ko, ah. Iyolah, samo-samo minta maaf lah, Sutan. Tarimo kasih lah informasi dulu, Nyo Wali. Ambo pamisi dulu. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu! Bu! Iyo, Yah, ado apo? Duduaklah Ibu situ dulu lah. Manga, Yah, baa kok berang-berang se? Tadi, wali nagari basobok jo Ayah, inyo manyampaian malam patang lah tajadi parang kampuang. Iko dek gara-gara anak awak. Gara-gara anak awak? Apo hubungannyo jo anak awak, Yah? Anak bapadian kalua malam taruih. Nyo antan di pacar tu, ah. Nampak dek pemuda. Baa kok ndak ka berang pemuda? Satiok den aja ibu bela taruih. Itu se tadi nan tajadi. Malu den, Bu, malu den, Bu. Tantu den di ma ka den latak muko den lai doh. Astagfirullah, Yah. Maafkan ibu, Yah. Maaf kecek ibu. Maaf se kecek ibu. Ndak pandai den mangecek lai doh. Kini tasarah awak lah di rumah ko surang-surang lai. Ndak pandai den mangecek lai doh. Naiak den di rumah ko karano Allah, kini den turun di rumah ko karano ulah. Ulah awak surang-surang di rumah ko. Tasarah awak di rumah ko surang lai. Ayah, Ayah kama, Yah? Ayah, ayah. Tasarah awak di rumah ko surang lai. Jan pai, Yah. Ayah, jan pai, Yah. Ndak pandai den ngecek tu, tasarah awak lah. Di setiap nafasku memuji cintamu, cintaku kepadamu mengubah duka. Manga Tika ko, iyo basobok jo awak kini? Ndak tahu doh. Nyo nyuruah awak kumpul se di siko, nyo tu nyo alun tibo lah doh. Itulah, ka ma nyo? Ndak tahu. Rahasia cinta. Jam bara tadi tu? Itulah. Di dalam kasih, rahasia kasihmu. Put, Sa. Ado apo, Tika? Ado apo? Batua kecek Put jo Isa. Batua apo? Caritolah. Bang Pino. Baa Bang Pino? Inyo ndak nio tangguang jawab doh. Hah? Tangguang jawab? Tangguang jawab apo? Apo nan lah tajadi? Tika hamil. Hah? Ha tu, tu kan, lah sakecek ngah, rusak kita. Rusak barang kita kan, lah rusak barang kita kini doh. Tika manyasa. Itulah Tika. Tika ndak nio kami kecekan. Lah bara kali kami kecekan ka Tika. Tika ndak nio mandanga kecek kami doh. Baa lai ko, Put. Saba yo, Put. الصلاة خير من النوم. Ya Allah, ampunkan dosa hamba, ya Allah. Dosa keluarga hamba, ya Allah. Berikanlah petunjuk-Mu, ya Allah. Tunjukkanlah salah itu salah, ya Allah. Yang benar itu benar, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Tersimpan rahasia antara kau dan aku. Di setiap denyut nadiku memanggil namamu. Di setiap nafasku memuji cintamu, cintaku kepadamu mengubah duka, cintaku kepadamu. Assalamualaikum. Rahasia cintaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, Pak. Mohon maaf manggaduah Ibu malam-malam. Batua iko rumahnyo Andi Syafi'i, Bu? Batua, Pak. Ado apo, Pak? Tapek bana. Iko kami dari kepolisian, yo, Bu. Kami mandapek tugas untuak manahan anak Ibu malam kini. Iko surek perintah penahanan untuak anak Ibu. Apo kasus anak awak, Pak? Anak Ibu terlibat kasus narkoba. Ndak mungkin anak awak talibat doh, Pak. Maaf, Bu. Nanti bisa kami jalanikan tuah anak Ibu ka Mabukik. Nek. Apa tu, ah? Apa tu jadi? Apa tu, Kak? Andi manga, Nak? An, bapueh, Nak. Ibu. Apa, Ibu? Ah, nak lupa buek, Andi. Pak, tolong, Pak. Jan dibawa anak, Pak. Lapehan, Pak. Bu, bisuak kami jadi di kantor, Bu, ya. Anak Ibu hari ini kami bawa. Ndak masalah, Pak. Pak. Ado apo tadi, Bu? Itu, Uda Andi, Nak, dijapuik polisi. Yo, duduak lu, Bu. Ado apo tadi, Bu? Itu, Uda Andi dibawa polisi, Nak. Baa lai ko, Nak. Ayah lah pai. Uda dibawa polisi pulo. Ka baa awak lai ko, Nak. Tika baa? Ndak baa Tika doh, Bu. Ka sakik, Nak? Indak, Bu. Kurang elok badan sajo. Ka masakik lah, Nak. Barubek lah, Nak. Ndak usah lah, Bu. Bu, buliah Tika jujur, Bu? Manga tu, Nak? Ibu jan berang ndak, Bu? Apo tu? Tika hamil, Bu. Tika hamil? Astagfirullah, Nak. Baa kok iko kajadian, Nak? Coreng arang dia kan ibu, Nak. Mapamalukan ibu, Nak. Maaf Tika, Bu. Iko baleh Ika yo ka ibu, Nak. Ilang ka mano ka den cari. Assalamualaikum. Salam. Uda Kayo, bali teh sakotak, gulo saparampek, talua duo. Santa ni. Yup. Yo, a ni. Ado asam jawa, Da Kayo? Asam jawa, alai. Santa ni. Eh, Ade, siko duduak siko lu, ha. Apo, Kak? Lai tahu De caritonyo Mak Kaidir? Manganyo, Kak? Mak Kaidir tu kini lah kabur nyo dari rumah. Anaknyo yang laki-laki. Si Andi tu? Ayo. Patang tatangkok nyo gara-gara narkoba. Nan si Tika hamil di lua nikah. Astagfirullahalazim. Antahlah, malu awak deknyo. Antah ka jadi alah nagari ko. Dima lah muko ka dilatakan tu, Kak, ah. Itulah akibaik rumah indak batuhan, indak tantu jo agamo, jauah dari sado aturan. Eh, jauah-jauah lah awak dari nan mantun yo, Kak. Itulah dia. Lah pukua ari, Kak, ah. Yo, Wan, Kak lah nunggu lo rumah, ah. Yo, Wan, wak nunggu lo, ah. Mayo dah, Kak, yo. Sini, sini. Koteh hari ni, ya. Ah, iyo. Ni hari asam jawa. Apo ni? Ah, cito hari ni. Tu ah, Mak Kaidir. Lai tahu Mak Kayo? Ado. Eh, si Mak Kaidir tu. Parah tu mah ni, parah. Tu masuak je, tanyo ka si Mar, ndeh, parah bana ni. Tu bala rumah tu mah. Ih, ndak tantu ang ka disabuik lai tu. Ih, doso isi ni rumah tu. Yolah, Mak Kayo, ah. Wan lah nunggu rumah, ah. Ah, jadi ni, jadi. Makasih, Mak Kayo. Ya, makasih banyak ni. Suak lanjut lek ni. Deh. Sarangkali lawanan, odenai pandangi. Ulah dek sasak nan lah lapuak. Gonjonglah patah atau rubuah. Badan, badan, ai, parasaian. Setiap denyut nadiku memanggil namamu, di setiap nafasku memuji cintamu, cintaku kepadamu mengubah duka, cintaku kepadamu hapuskan lara. Rahasia cintaku di dalam kasihmu, rahasia kasihmu di dalam cintaku, di relung hatiku yang paling dalam.